Assalamualaikum. Hai semua, selamat datang kembali di Dapur Lulu gundal Farisi. Di video ini aku akan membuat jajanan atau cemilan bisa juga dijadikan ide jualan. Karena di sini musimnya lagi hujan ya, kita akan buat cemilan yang enak. Nah, teman-teman penasaran kan kira-kira ini apa? Nah, kalau penasaran langsung aja kita akan bersama-sama. Pertama, siapkan pisang 5 buah. Ini aku pakai pisang jantan. Pastinya pisangnya udah mateng dan benar-benar manis setelah itu ini kita kupas dulu pisangnya jadi resep ini kalau pas aku jualan itu satu pisang ini bisa jadi empat potong ya teman-teman empat potongan atau empat irisan jadi untungnya banyak banget dari jualan ini dan penggemarnya itu banyak banget karena memang rasanya itu benar-benar manis gurih dan renyah awet tahan lama Oke, selanjutnya pisangnya ini akan kita belah dulu menjadi tiga bagian, atau ukurannya, potongannya e, bisa menyesuaikan aja dengan daya jual teman-teman ya, atau sesuai selera aja. Nah, ini aku cukup tiga belahan kayak gini ya, ini ukurannya agak cukup besar. Lakukan hal yang sama sampai semua pisang terpotong. Nah kalau udah selesai kita belah pisangnya kita sisihkan dulu Selanjutnya kita siapkan kulit pangsit sebanyak 5 lembar atau ditentukan aja banyaknya pisang Kemudian ini pangsit kulitnya, kulit pangsitnya akan kita potong menjadi dua seperti ini Setelah kita potong semuanya ini hasilnya dapat 10 ya Kemudian kita ambil telanan atau piring Lalu kita ambil satu lembar kulit pangsit, kemudian kita taruh selai coklat, atau bisa coklat batang atau coklat seros, kemudian kita timpa dengan satu buah pisang yang sudah dipotong, dan pinggirannya ini kita oles dengan air untuk perekatnya seperti ini. Setelah itu, baru kita lipat dan ini kita tekan pinggirannya. Nah, di sini biar lebih merekat, aku pakai sendok garpu kayak gini ya. Kita tekan seperti ini biar juga nanti ada motifnya gitu ya, biar lebih cantik dan menarik. Ini kita tekan kuat biar nanti digoreng itu enggak buka. Biar lebih erat, lebih kuat, ini aku tekan-tekan lagi kayak gini. Nah, kalau udah selesai, nah ini cantik ya, unik banget. Kemudian ulangi lagi hal yang sama sampai selesai. Selain dijadikan cemilan di rumah, ini cocok banget dijadikan ide jualan di pasar atau di sekolahan. Ini cocok banget. Dan untuk bahan kulit pangsitnya, teman-teman bisa bikin sendiri atau mau beli juga bisa. Kalau mau bikin sendiri aku saranin video aku yang udah pernah aku share sebelumnya. Nah, teman-teman bisa lihat di situ cara pembuatan kulit pangsit. Dan untuk isian coklatnya itu juga bisa diganti dengan gula merah yang lebih ekonomis dan praktis. Nah kalau udah selesai kita lipat semuanya Waktunya kita goreng Sekarang siapkan minyak yang sudah panas Pastikan ini kita goreng sampai tenggelam Biar nanti matangnya merata Nah kita goreng tiga aja Biar nggak nekuk ya Setelah matang kuning kemasan Ini kita angkat Tiriskan lalu kita goreng lagi Sisanya tadi sampai selesai Oke, okay, setelah digoreng, ini di sini tuh hujannya makin deras ya, teman-teman. Nah, ini enak banget ya ini ukurannya jumbo. Jadi mau dijual berapa ya kira-kira? Nah, ditentuin aja dengan budget pengeluaran teman-teman ya. Ini enak banget. Luarnya ini crispy garing. Bisa dimakan dengan slice coklat. Ini aku pakai slice coklat kayak gini. Ini rasanya enak banget. Nah, untuk namanya ini apa, teman-teman bisa kasih nama sendiri. Jangan lupa komen di kolom komentar nanti ya. Dan ini tuh mau dikasih topping apa aja, ini rasanya enak banget. Apalagi ini kita tambahkan keju, rasanya makin nikmat, dan kayak gini aja loh, udah cukup nikmat, apalagi dikasih keju ya. Nah, sampai sini dulu ya video dari aku. Semoga bermanfaat, sampai ketemu di video selanjutnya. Selamat mencoba. Bagi teman-teman yang nonton video ini dan berminat untuk menjadikan resep jualan, uh, untuk ukurannya ini bisa dikecilkan lagi ya, kalau mau dijual seribuan per piece-nya. Dan selain dikasih topping coklat atasnya, ini juga bisa ditaburin dengan gula pasir ya. Oke, sampai sini dulu. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.